Дуа этмекни маънасы не бар? Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, бизге Аллагьу Таала къадар бергенде йимик, къадарны бергенде йимик, Аллагьу Таала бизге себепни берген. Алейгьиссалату вассалам дей, къолларын гётерди дей дуада, любой заман къолларын гётерсе, бир заманда да булай йиберип къоймай. Умар асгьаба бир керен айта: «Я Расулаллагь, умрагъа барма сюемен», — дей. «Умрагъа барма сюемен, изну берсенг, баражакъман». Пайхаммар не айтгъан Умар асгьабагъа? «Гьей, я ухайя, гьей инишге», гиччи болгъан чы ондан. «Гьей инишге, вёре дуангны унутма мени», — деген. Расулуллагь тилей тура огъар дуа эт деп. Аллагьу, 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 Аллагь. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, амма баъду. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Биз бу дюньяда яшагъан сонг Аллагьу Таалагъа биз гьажатлыбыз, балагьланы тайдырма гьажатлыбыз, яхшылыкълар болсун гьажатлыбыз. Шону учун дуа. Дуаны гьакъындан Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Ад-дуау гьувал ибада». Дуа этмек шо ибадат чы. Маънасы затдыр, бир адам, Аллагь деп биревге тилей буса, къарап языгъынг чыгъа сени. Я амалсыз деп эсибизге гелген. Бары халкъны шолай эсине геле. Шо меселе, шо суратда болма тарыкъбыз биз Аллагьны алдында. Йылап, тилеп, не так что сюйсенг бер, сюйме. Бир, бу сен Аллагьу Таалагъа бир гьажатлы еринг писиревсюз. Дуа эт де, мен къолларымны да гётермеймен. Я сен сюймеймисен, сюймеймен. Аллагь сакъласын. Сагъа Аллагьу Тааланы алдында, гьали бу видеолары къарасагъыз, Маккада, Мадинада уллу межит чы. Олар любой адам излей, онда камералар бармы экен, ёкъ онда. На самом деле камера 1 километрден тута онда. Бирев де ёкъ деп, я Аллагь, йылай къарагъан бусуп, о камера ону шыр деп алдына гелип гёрсетип къоя, гьали видеолар толгъан чы. Къарасанг, шу эсинге геле, шогъар Аллагьу Таала жавап бережек шогъар. Жаны-къанымдан йылай, шолай болма тарыкъ дуа. Гьали муну эдеплерини гьакъында айтажакъ. Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва къала раббукум удъуни астажиб лакум». Аллагь айта дей, Пайхаммар айта бизге. Аллагь сизге айта дей, эсигиз, магъа дуа этигиз, мен сизге жавап беремен. «Удъу раббакум тадарруан ва хуфья». Сиз Аллагьгъа дуа этигиз дей, Аллагьдан тилегиз дей, ялбарып, яшыртгъын, бек тилегиз деген. Аллагьу Таала, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта да, Аллагьу Таала, эсигиз, шулай айта деп. Имам Гъазали о инсанны дуасы къабул болмакъ учун салгъан 10 шарт бар. 10 эдеби бар. Ону маънасы затдыр. Гьали биз айтагъанлай масъала, гьали шуну айтгъанда англашылажакъ. Шу 10 да затны, 10 да затны токъташдыра имам Навави. Бу китап Азкар деген китап. Китапны язгъан имам Навави, Азкар. Имам Навави тувгъан 631-нчи йыл, ну, 630-нчу йыл. Пайхаммар гечинип, алейгьиссалату вассаламдан сонг, 600-лерден, грубо айтгъанда, 600-лерден сонг тувгъан адам бу. Бу салафлар деп айта, салафу салигь деп айта чы, алдынгылар. Шолардан санала. Имам Навави китап яза туруп, къатын алма заманы болмагъан деп яза. Имам Нававини гьакъында макътама башласа, бизге заман етишмежек. Шончакъы да дюньягъа айтылгъан имам, бирев де бугъар сёйлеп болагъан адам тюгюл бу. Бизин имам Шафии, любой ерге къарасагъыз, имам Навави, Шафии. Для них это гордость. Шафии деп, имам Навави деп сразу шону айта имам Нававиге. Имам Гъазали 10 да затын имам Навави оьзюню китабына гелтирген. Биринчиси, адам дуа этеген заманда вакътилени излеп турма тарыкъ. Любой заман тюгюл, вакътилени. Шу не вакъти? Арапа гюнню излемек, Рамазан ай излемек, жума гечени излемек, гечени уьч бёлгенде артдагъы гюнлени эсгермек, шагьардан вакътини, шу вакътилени излемек, лап да сыйлы вакътилени. Шо биринчи эдеби. Экинчи эдеплеринден яхшы гьалланы, сужданы вакътисинде. Къазаватда буса эки де зат, капирлер де, бусурманлар да ябушгъан вакъти, лап сыйлы вакъти. Янгур тюшеген вакъти. Намазгъа къамат этеген вакъти, намаздан сонг. Гьатта имам Навави айта, къулту дей, ва гьалату рикъкъатил къалби, инсанны юреги бир насигьат этген заманда бола чы, юреги бир исинип турагъан вакътиси бар. Юреги бир йымышакъ болуп, йылама сюеген вакъти бар. Шо вакътиде де имам Навави айта, шо вакътиде этсин дуаны дей. Экинчи вакъти шу. Уьчюнчюсю, къыблагъа бакъмакъ, къол гётермек. Имам Навави, имам Гъазали, къол гётермек. Къыблагъа бакъмакъ. Рафъул ядайни, къолларын гётермек. Гётерип битген сонг къолларын бетине сыйпамакъ артында. Имам Навави гелтире буланы барын да. Имам Гъазалини сёзлерин ушатып. Дёртюнчюсю, хафзу савти байнал махафати вал жагьри. Тавушун «э» деп акъырмакъ макъталмай. Дуада «Аллагь, къабул эт», макъталмай. Дуада къабул эте, тавушун, я Аллагь да, я Аллагь, бир тавуш чыгъа, бир эте. Шо тавуш чыкъмагъанда бир-бирде сёнюп де къала, бир-бирде чыгъа, шо бар чы шо. Я Аллагь, я Аллагь, я, чыгъып, шо зат макъталгъан дуада. Бешинчиси, муну гьали бизге геле тура бу. Гьали дуа билмейген адам, сен арив этесен, сен этсен а. Китапларда айта, наоборот, дуаны этеген заманда, бола чы, бир шиъру йимик арт-артындан, арт-артындан бир арив айта, бола чы, гелтирип, ондан эсе, шиърудан эсе макъталгъан ярты-юрту, ошибкаларындан, бирин артгъа салып, бирин алгъа салып, шо адамны иши чи. Дуа деген зат арив гёрюнмек тюгюл. Наоборот, дуа деген зат осал, этип билмей, бирисин хата эте, бирисин алгъа айтгъан, бирисин артгъа айтгъан, шу, она шо дуа. Бу шиъру йимик уьйренип, вар деп этген дуадан эсе, оьз этген дуа лап яхшы дуа. Уллу имамлар кёп этмей болгъан дуаны. Бир етти предложение сала болгъан, амма токъташгъан, савлай дюнья токъташа, дуаны узакъ этмек артыкъ. Узакъ этмек яхшы. Ону токъташдыра жумгьур улама, ну, 90 процент дюньяны алимлери бары да токъташдыра узакъ этмек. Хотя бар алимлер айтагъан, бир аз этсе де ярай дегенлер бар. Алтынчысы, ялбармакъ. Ялбармакъ, тилемек, къоркъмакъ. Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Аллагьу Таала макътай туруп айта бир халкъны гьакъындан, олар, дей, болду, яхшылыкъгъа алгъасай олар, дей. Асгьабаланы гьакъындан сёйлей. Яхшылыкъгъа алгъасай, дей. Бизге гьар заман дуа эте, дей, муштарлы болуп женнетге, жагьаннемден къоркъа туруп, وكانوا لنا خاشعين. Аллагь айта, бизден къоркъуп эте, дей, олар этеген дуаларын. Ялбара туруп эте, дей. Еттинчиси, дуаны этеген заманда токъташдырып этсин, дей. Аллагь, сюемсенг бер, сюймеймсенг бермей къой, сюемсенг къара да деп этилеген зат тюгюл. Дуаны, я Аллагь, бер. Я Аллагь, бер, сен ки боласан сюйсенг. Сенден бай адам ёкъ. Аллагь, сен берген учун сен кем болмай. Геч къойгъан учун сагъа бир зат да кем болмай. Аллагь, бер, бер, Аллагь, сен берип боласан сюйсенг. Шу бола чы, токъташдырып, гесип, гесип, гесип. Пайхаммар айта, бу китапларда гелтире, Суфьян бин Уяйнат айта: «لا يمنعن أحدكم من الدعاء ما يعلمه من نفسه», – дей. Верегиз, вере, биригизни, дей, оьзюню напсында биле, гюнагь чыкъгъанын биле туруп, гьа, мен палан зат этгенмен чи, не Аллагь менден къабул этмежек деген зат, вере, сизин гери уруп къоймасын, дей. Хоть сен гюнагьчымысан да, сен Аллагьгъа тиле, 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 арталгъы кюн тиле, тиле. Неге тюгюл эсе, дюньяда лап да яман адам санала иблис. Аллагь иблисни дуасын къабул этген. Къара, нече яман адам буса да, иблис тилеген Аллагьгъа, Аллагь дуасын къабул этген о. Шону учун сен яман адам бусанг да, сен яман адам бусанг да, бизин китаплар токъташдыра, дуа эт. Токътамай дуа эт. Сагъа дуанга жавап бережек. Эт дуа, эт дуа, эт дуа. Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قال أنظرني إلى يوم يبعثون». Иблис айтгъан: «Аллагь, мени, ну, магъа зат бер, – дей. – Ну, мени къой, магъа гюч бер, къыямат гюн болгъунча магъа, мени къой», – дей. «قال إنك من المنظرين». Сен къаравуллагъанлардансан деген маънасы, ну, сагъа Аллагьу Таала ихтияр берген. Шу оьзю сюеген зат, иблис тилеген дуаны Аллагьу Таала берген. Биз гьажгъа барагъанда, вообще намазгъа барагъанда, ибадат деген заманда, гьар заманда бизин адашдыра ким? Иблис. Шу иблис тилеген: «Магъа заман бер, мен, къара, оланы адашдырагъан кюйню». Аллагьу Таала яхшы деп огъар шогъар ихтияр берген. Ону учун иблисден бирев де яман тюгюл. Иблисден любой адам яхшы. Шону учун дуа эт, дуа эт, дуа эт. Сегизинчиси, дуаны этеген заманда къарышып къалмакъ. Англашыла? Уьчер керен этмек. Аллагь, геч, сен геч, Аллагь, менден гечмей къойма. Уьчер керен, уьчер керен, уьчер керен. Сонг дагъы да ондан заты, вере, дей, я, гьали этмей тура Аллагьу Таала мен этген дуаны. Шо зат этсенг, буздунг бар зат. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, инсангъа Аллагьу Таала дуасына жавап бережек. Къачан болгъунча шо адам, я, гьали бермей тура магъа деп, шо алгъасасанг дуада, битди, дуанг жавап берилмей. Вере адам, не башгъа, биз Аллагьны тюгюл, буса тынчланып тура Аллагьны ихтиярындан. Аш, сув, бар зат Аллагьныки, бар зат есибиз Аллагь бизин. Просто биз оьзюбюз бажармайбыз огъар аркъа таяп. Я, бизин къатынлар да есибизники, яшларыбыз да бизин есибизники, кисенгдеги акъча да есиники, сен де есиники, ата-ананг да еси. Мунда зат ёкъ, лишний адам ёкъ, лишний зат ёкъ. Бары да, бары да Аллагьны алдында, бары зат. Шону учун барагъан кюйде бары зат тура. Сен оьлсенг де бары юрюп тура. Сенден 10 керен яхшылар да оьлген, сенден 10 керен байлар да оьлген, сенден 10 керен яхшылар да оьлген. Дюнья юрюлюп тура. Неге? Бу дюньяны есиси бар. Бир зат да болмажакъ. Бар зат барагъан кюйде барып туражакъ. Бу дюньяны есиси бар. Шону учун дуаны этген заманда вёре алгъасама дуагъа. Эй, жавап бермей тура магъа десенг, битди. Дуанг къыркъыла сени. Дуаны имам Гъазали гелтире, «Альгьамдулиллагь» деп башла, Аллагьгъа, Аллагьны эсгерип башла дуаны. Къулту, имам Навави айта, салават да салып да башла дей. Гьа? Шону учун дуаны башлагъан заманда «Альгьамдулиллагь», салават, битгенде де, битгенчеге «Альгьамдулиллагь», салават булан битдирип дуа эт дей. Имам Навави ва имам Гъазали. Лап да 10-нчусу, лап да бек заты, адамны тавбасы, нече йыласанг да, нече Арафагъа барсанг да, нече не этсенг де, не этсенг де, не этсенг де, адам тавба этме тарыкъ. Тавба не затдыр? Этген гюнагьларындан гьёкюнме тарыкъ адам. Ичген эдинг, я, ой, не яман этип къойдум ичип. Урлагъан эдинг, я, мен этип къойгъан иш, я. Этген ишинге гьёкюнме тарыкъ. Бир, эгер биревню китабын алгъан бусанг, телефонун алгъан бусанг, къайтарма тарыкъ. Эки, Аллагьгъа бакъма тарыкъ. Аллагь, гьали дуа этип турасан, бир арив этип турасан, эки-уьчев гирди, я Аллагь, дагъы да этме башлайсан, о дуадан пайда ёкъ. Дуадан пайда ёкъ. Асгьаба, пайхаммарны асгьабасы. Уллу адам о. Къуран охуй болгъан, баягъы вакъти булай машин ёкъ, тавуш ёкъ, бир зат ёкъ. Къийыкъ деп ачылгъан эшик. Бу просто охуп тура бу. Шону тавуш эшитген заманда бу, «Эй!» деп Къуранны дагъы да охума башлай. И шо кюйде охугъан шо. Бир зат да ёкъ, как положено охугъан. Тюш гёре бу шо гече. Охуй, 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 шунчасы бир арив геле, къалгъаны бош. Къалгъаны бош, къайтып, арив геле, къайтып. Эртен тургъан заманда пайхаммаргъа айта: «Я Расулуллагь, шулай гёрдюм, тюш гёрдюм», – дей. Бу айта: «Не болду?» – дей. «Шулай болду», – дей. «Бу ери о учун охугъансан, о Аллагь учун тюгюл о», – дей. Асгьаба Къуран охугъан заты гетип къалгъан. Ону учун, масала айтаман, 100 000 манат садагъа этесен. Я, бирев учун этдинг, этмей къой ону, лучше уьйге аша къой, хинкал аша, чуд аша. Просто биревге бердинг, онда яллатып къойдунг. Битди. Ону учун гьали ибадат, гьали мунда къара, Къуран аят макътай. Ачыкъдан садагъа этегенлер, яшыртгъын этегенлер дей. О бир керен сама, бир керен сама, гьали гьар заман этемисен, бир керен сама шо бир ал, шо 1000 манатынгны. Просто шо пайхаммар макътагъан кепде эшитдир. Сол къолунга гёрюнмейген кюйде, шу, даже шо адамны билмейген кюйде битди шо. Яшыртгъын садагъа этип къара бир-эки керен. Вообще ону сен не то что даже къатынынга айтма. Вообще биревге де айтма, даже онг къолунг гёрмес, сол къолунг гёрмес сен онг къолунг этген затны, яшыртгъын бир Аллагь учун бир садагъа этип къара. Конечно, онда этип, вай, бир гиши булай этип къойдум, айтып пуч этип къойсанг, битди бар зат. Шо яшыртып билмек, Аллагь учун этип билмек бек яхшы. Гьали къара, булай яза китапда. Имам Гъазали яза, бар халкъны бар заты чечилген уже. Нече йыл яшагъан чечилген. Нече керен авария тюшеген чечилген. Бар зат бишген уже бизин затыбыз. Дуа маънасы не бар? Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, бизге Аллагьу Таала къадар берген йимик, къадарны берген йимик, Аллагьу Таала бизге себепни де берген. Биз бу сагьат барып уьйге ашамасакъ да, бизин рызкъыбыз бир дагъы 100 йыл ашажакъбыз. Мен ашамасам да мен оьлмеймен. Но болмагъан учун мен, къара, барып ашайман. Юхламагъан учун мен оьлмеймен, барып сёрюнюп юхлайман. Шу бары да себеплер. Сув тюше, от чыгъа, например. Сув тюгюл чю ону чыгъартагъан, Аллагь чыгъартагъан. Но сёрюнюп шо себеплери. Шону учун дуаны нечакъы не болуп къалса да, дуаны этмек, гьар заман этмек, бир дагъы керен де этмек. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Бухари, Муслимде гелген гьадис, уьч адамны гьакъында ондан кёп айтылгъан. Бану Исраиллени заманында уьч адам болгъан чы. Булар янгурдан къачып сув, пещераны ичине гирген, о таш тюшюп, ондан сыркъалап, теберме къарай, болмай. Уьчюсю де гьариси оьзюню амалларын айтма башлагъан. Къара, амалны ким эте? Амалны инсан эте. Гьали намазны ким этдик? Сиз тюгюлмюсюз намаз? Намаз сыйлымы, намаз этген адам сыйлымы? Этген адам сыйлы. Къара, о намаз бир ибадат, муна намаз шу. Бу инсан, бу намазны да эте, бу оразаны да эте, бу Къуранны да эте, бу гьажны да эте, бу садагъа эте, бу Аллагь учун оьле, къазават эте. Бу сыйлы. Ону учун булар не этген? Амалны арагъа салып тилеген. Муна амал, муна амал, муна амал, уьчюсю де айтгъан. Шону учун китапларда айта, эгер амалны арагъа салып тилеме ярай буса, амал — это второстепенный зат. Амалны ярай буса, бу амалны этген адамны этмек дагъы да артыкъ дей. Билал асгьабаны гьакъында не айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? Фатгьу Макка болгъан заманда, Макка ачылгъан заманда, артда токътагъан Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, къара амалсыз, къулдан янгы къутулуп турагъан амалсыз адам болгъан чы Билал асгьаба. Бу айтгъан: «Эй, Билал, гел», — деп чакъыргъан. «Ва, мен чакъырам. Онда сыйлылар бар, байлар бар, бийлер бар». Мен, Пайхаммар Билалны чакъыра. Ондан Билал гелген алгъа. Билал асгьабагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Гир бизин булан Маккагъа, Каабагъа гир, зат этмеге, намаз этмеге». Я бу: «Гир, гир, гир, гир». Ичине гирген. Гирген сонг не этген? Билал асгьаба айтгъан: «Мин уьстге, намаз чакъыр», — деген. Я мен: «Мин, мин, мин, мин». Уьстге минип, талашгъа минип болмагъан, гётерип, гьали асгьабалар миндирген ону, минип намаз чакъыргъан чы. Билал асгьаба намаз чакъыргъан, намаз чакъыргъан сонг не айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам? «Дюньяда лап да сыйлы ер шу ер, — деген, — Кааба. Сен шондан да сыйлысан», — деген. Инсандан сыйлы зат ёкъ. Къуран инсангъа тюшген, женнет инсангъа, жагьаннем инсангъа. Дюнья сиз гёрген бар зат инсан, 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 инсан. Аллагь не айта? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Ва лакъад каррамна бани Адам». Мен адамны уланларын сыйлы этдим. Инсан жинден де сыйлы, инсан малайикден де сыйлы, бар затдан инсан сыйлы. Инсанны этген затларын арагъа салып дуа этме ярай буса, инсан булан тем более ярай деген маъна. Яни ону нечик бола? Экиге экини къошуп билмеймисен, оху китапларын, мен гюнагь тюгюлмен чи. Сокъур адам къыргъа чыгъып гюнню гёрмеймен деген учун ач гёзлерингни. Къол гётермек. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассаламны. Бир де айта тураман, бу гьадисни язгъан ким? Имам Навави. Имам Навави дюньягъа айтылгъан мугьаддис. Рияз Салигьин деп, ону охуй савлай дюнья. Рияз Салигьинни бар да сагьигь гьадислер шу имам Навави жыйгъан адам. Бу яза. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Умар асгьабаны сёзюн гелтире. Муну язгъан имам Тирмизи. Имам Тирмизи гелтире бу гьадисни. Токъташгъан гьадис бу да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дей, къолларын гётерди дей дуада. Любой заман къолларын гётерсе, бир заманда да булай йиберип къоймай эди. Бетин сибирмейли бир заманда да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам йибермей къолларын. Ким айта бу гьадисни? Имам Умар радияллагьу ангьу, Умарул Фарукъ айта. Гьали сиз билесиз, алты китап бар сагьигь. Дюньяда айтыла гьар заман, любой ерде айтыла, вот это всемирный зат о. Не затдыр? Бухари, Муслим, Насаи, Абу Давуд, айт, Тирмизи, Ибну Мажа. Алты китап бар. Олагъа Сигьагьу Ситта дей. Алты сагьигь дюньяда айтылгъан. Ону маънасы не затдыр? Бухари, Муслимден къайры къалгъан дёрт де китапда, къалгъан дёрт де китапда ичинде заиф гьадислер болуп къалма бола оланы. Но болса да оланы къоллама ярайгъан гьадислер. Бир дагъы сизге сорав. Имам Бухари, гьар заман имам Бухари деп турабыз. Имам Бухари заиф гьадислери бармы? Нечик ойлашасыз? Эшитгенмисиз? Заиф гьадислери бар. Имам Бухари о деп чыкъгъан адам тюгюл чю. Халкъны арасында яшап, заибин де гёрюп, осун да гёрюп, бусун да гёрюп, оьз-оьзюне сёз берген. Мен только сагьигь жыяман деп айтып, Бухарини бир гете 3000, 2800, 3000 гьадис жыйып, бир китап жыйгъан. Шону учун имам Бухари оьзюню сагьигь китабында десе, шо токъташгъан. Амма муна гелдик Адабул Муфрад. Имам Бухарини китабы. Къара, имам Бухари. Исмаил. Шунда заиф гьадислер толгъан шунда. Ону маънасы не затдыр? Заиф гьадисни къоллама яраймы, ярамаймы? Имам Бухари къоллап тура, эй халкъ. Имам Бухари савлай 1000 нече гьадис бар, барын да жыйып имам Бухари язгъан. Булай бир дагъы сегиз китабы бар. Жамиус Сагъир, Жамиул Авсат, Жамиул Кубра деп, дагъы да къайсы? Мухтармы бир дагъы? Тарих, Жамиут Тарих. Сегиз, тогъуз имам Бухарини, шо Сагьигь Бухариден къайры къалгъанларында любойунда заиф гьадис бар. Муну маънасы не затдыр? Заиф гьадисни имамлар къоллагъанмы, къолламагъанмы? Эй халкъ, къоллагъан, китаплар язгъан. Имам Бухарини Адабул Муфрад деген китабында язабыз. Къол гётерме яраймы, бетин сибирме яраймы? Бизин жагьиллер айтагъанны къарагъыз. Имам Бухари не айта, къара. Имам Бухари, 277-нчи гьадис. Нет, 609-нчу гьадис, 277, о баб. Онда яза: رأيت ابن عمر وابن الزبير رضي الله عنهما يدعوان يديران بالراحتين على الوجه. Муну яза ким? Вагьаб. Аби Нуайм, ва гьува Вагьаб, шо Вагьаб деген гиши, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, бу имам Бухари гелтире буланы айтгъан сёзюн. Мен, дей, Ибну Умар, Умар асгьабаны уланы, Пайхаммарны шулай артындан таймагъан адам бу. Шу абатын басып тургъан адам бу. Дюньягъа айтылгъан адам. Умар асгьабаны уланы, шонча да Пайхаммарны гьадисин юрютген адам бу. Ибну Зубайр, экисин де гёрдюм, дей, Вагьаб айта. Имам Бухари гелтире бу сёзлени. Любой заман къолларын гётерсе, бетин сибирмейли къоймай эди, дей. Имам Бухари. Шундан гючлю зат бар буса, олар сибирмей эди, палан эте деп гелтирсегиз, биз де гёрейик китапланы. Къоллар деген заман именно шу къолланы эсгере. Бухарини ары. Гьа. Имам Тирмизи, Ибну Мажа деп алты китап айтдым чы. Сагьигь Ибну Мажа. Сагьигь китап бу. Ачабыз. Бу да геле бизге. Так, бу гьадис 3865-нчи гьадис. Къарт бола турабыз охшай. Так, Ибну Аббас гелтире. Бу да Пайхаммарны зукъариси, Ибну Аббас. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды: «إذا دعوت الله», сен дуа этеген заманда, «فادع ببطون كفيك». Обязательно къолларын шулай салып эт, дей. Бу аяларын уьстге бакъдыр, дей. «ولا تدع بظهورهما», булай этме, дей. Ну, аркъаларына этме, дей. Булай эт, дей. «فإذا فرغت», битген заманда, «فامسح بهما وجهك», битген заманда шу бетинге сибир, дей. Ибну Мажа гьадис. И бирдагъы бир зат бар, бирдагъы бир зат бар. Любой ерде гьадис ёлукъса да, биз гьадис ёлукъса да, биз ону до конца англамай бусакъ да, биз не этебиз? Аркъа таябыз, бизден сонг гелген, ну, бу гьадислерден сонг гелген имам Навави болсун, Ибн Гьажар, Аскъалани болсун, уллу имамлар. О имамлар шо гьадисни алып, шунда китаплар язгъан. Бу гьадисге инанмаймысан? Ну, бу адамгъа да инанмаймысан, о да инанмаймысан, гьадисге инанмайсан биревге де. Бизин ислам динибиз гелген шу имамлардан, шу имамлардан, шулардан биз оьсгенбиз. Буквально бир 20 йыл алда шу бу сагьатгъа эшитген заман сиз бирин де эшитмеген эдигиз. Ёкъ эди шу сагьат. Эшитген эдик, Арабияда палан болгъан, бизде ар бар, йыракъда эшитдик. Гьали салам алейкум, таможня ачылды, бары да гирип юртну ичи толгъан гьали. Охумай алим болгъанлар кёп бар. Шону учун, ну, муна китап десенг, китапны да англамай, о заип деп къоя. Имам Бухари бу заип ташламагъан чы, жыйып, шу китап язмакъ учун нече загьмат тёкме тарыкъ адам. Жыйгъан чы муну. Булай бирдагъы нече китап бар ону. Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассаламны, дуа этеген заманда этигиз, Аллагь жавап бережек деп, шу инанып этигиз. Шу башыгъыздан шу Аллагьу Таала сагъа бермежек, шону инанмажакъ деген зат юрегингден, башынгдан тайдыр вообще. «واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهٍ». Дуаны сиз билигиз, Аллагьу Таала жавап бермей. Ярты-юрту юрек, юрегинг пичен чала, онда бир ерде машина излейсен, оьзюнге Аллагьу Таала бер, Аллагьу Таала бер. Дуа жавап берилмей олай. Дуа жавап бериле. Не учун? Дуа жавап бериле юрек Аллагьгъа бакъгъан заманда, мекенли Аллагьгъа инангъан заманда, ону шо заман бере Аллагьу Таала жавап. Биз айтып гетдик, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дуасы: «ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك ولك بمثله». Лап да сыйлы дуа, сен адамгъа гёрмегенде дуа этмек. Ёкъ заманда бир о заман гече тагьажжуд къыласан, я Аллагь, Абсаматны гюнагьларындан геч, я Аллагь. Абсаматгъа машин бер, я Аллагь. Абсаматгъа дагъы да, дагъы да уланлар бер, я Аллагь, я Аллагь. Мен шогъар дуа этсем, шо артыкъ, чем мен оьзюме, я Аллагь, магъа машин бер, магъа уланлар бер, магъа яшлар бер, магъа байлар. Шулай дуадан эсе, адамгъа ёкъ ерде, шо эшитмеген заманда шогъар дуа этмек, шо артыкъ. Неге? Сен гишиге дуа этсенг, сен гишиге дуа этсенг, имам Муслим токъташдыра бу затны. Малайик айта: «Я Аллагь, шу къардашына тилеген зат шугъар да бер», – дей. Сен оьзюнге тилесенг, оьзюнге тилейсен, къардашынга тилесенг, сагъа малайик тилей. Къайсы гючлю? Къардашынга тилемек гючлю. Шону учун любой заман дуа этеген заманда: «Я Аллагь, шо умрагъа барсын, я Аллагь, шо гьажгъа барсын». Малайик айта: «Аллагь, мунда йибер, бу огъар тилейчи». Иншаллагь, сеники дуанг алгъа баражакъ. Дагъы да айта: «دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة». Любой дуа жавап бериле, адам гишиге этемсе ёкъ ерде. Ну, бар ерде бираз, ну, как, гёземелик гирме бола да, ёкъ ерде шогъар тилемек. Оьзюню гьар заман башында малайик бар дей, гьар заман айтагъан: «Аллагь, шо айтгъанны шугъар да бер. Амин. ولك بمثله، ولك بمثله». Малайик айтып тура: «Я Аллагь, сагъа да шо болсун. Малайик, сагъа да шо болсун», — деп тилеп тура. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассаламны, эгер бир адам биревге яхшылыкъ этсе, къайтарышын этсин дей. О бизин динибиз. Яхшыгъа яхшы бермек, о бизин динибиз, яхшылыкъ этсин дей. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Жазакаллагьу хайран», — деп айтмакъ, сен шо къайтарышын этип болмаймысан, шо дуа шону къайтарышы дей. «Жазакаллагьу хайран», Аллагь сагъа жаза берсин деген зат, бизде жаза берсин деп бираз азап берген йимик англашыла. Арап сёз буса, «Жазакаллагьу хайран», Аллагь сагъа яхшылыкъ берсин деген зат. Аллагь сагъа яхшылыкъ берсин дей. Любой сагъа бир адам бир яхшылыкъ этдими, «Жазакаллагьу хайран». Сагъа Аллагь яхшылыкъ берсин, я Аллагь. Шо шогъар как къайтарышынг болар деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали эндиси, гьали биз айтабыз чы, яхшы сыйлы адам, Ата гьажи, магъа дуа этерсен. Ата гьажи, магъа дуа этерсен. Абакар гьажи, Дадай, Ибадулла, дуа этерсен магъа. А бирлер айта: «Ва, огъар не этсе этип, оьзюнг этсенг, Аллагьу Таала сагъа ювукъ чу». Жавап шогъар. Шогъар жавап. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар къайда, къалгъан халкъ къайда? Умар асгьаба, гьадисун сагьигь гьадис. Гьасан, сагьигь гьадис. Имам Тирмизи риваят эте бу гьадисни. Умар асгьаба бир керен айта: «Я Расулаллагь, умрагъа барма сюемен», — дей. «Умрагъа барма сюемен, изну берсенг, баражакъ эдим», — дей. Пайхаммар не айтгъан? «Ла тансана я ухайя мин дуаика». Гьей, инишке, ахи десенг затдыр, ахи къардашым. А ухайя десенг, гиччи къардашым дей, инишке деген зат. Онун учун мен инишке дегенни бирлер хатирге алып къала. Гиччи адам инишке, уллу адам агъашгъа. Арив сёз о. Пайхаммар не айтгъан? «Гьей, Умар», — деген. Пайхаммар оьзю тилеп къоюп болмаймы? Пайхаммаргъа Аллагь ювукъ тюгюлмю? Болса болсун, бу сагьат айтып гетди чи имам Гъазали. О Арафагъа баражакъ онда. Гьа? Затгъа баражакъ. Каъба уьйге баражакъ шонда. Пайхаммар не айтгъан Умар асгьабагъа? «Гьей, я ухайя, гьей, инишке», гиччи болгъан чы онда. «Гьей, инишке, вёре дуангны унутма мени», — деген. Расулуллагь тилей тура огъар дуа эт деп. Яраймы гишиге дуа эт деп айтмагъа? Ярай. Бирдагъы бар башгъа риваятда, именно шо гьадис шо: «Ашрикна я ухайя мин дуаика». Сен дуанга мени де къошарсан, ну, деген гьадис де бар. Унутма деп де бар, и къошарсан деп де бар. Бизин гьадис башгъа-башгъа айтылгъан. Токъташгъан гьадис ва герти гьадис. Гьали о аят бар чы, сен оьзюнг эт, Аллагьу Таала сагъа ювукъ деген маъна, Аллагьу Таала мен любой заман мен дуа этсем, эшитем мен, Аллагь мени эшите. Ну, къабул болагъангъа вопрос бар онда. Ичип гьаракъыны да мен дуа этсем, мени дуама жавап береми? Яда эртен намазгъа юрюп турагъан атангкине жавап береми? Я, огъар бере, конечно. Намазгъа да юрюмей, сюйгенде де ичип, сюйсенг намаздан къоюп, сюйсенг оразаны тутмай, бир зат да къой. О кимдир магъа, мен этемен дуа деген учун? Эй, сенден 10 керен Аллагьгъа ибадат этип турады. О, конечно, ону дуасы ювукъ. Шо кюйде не башгъа гьали? Шунда этген дуа артыкъмы, Арафада этген дуа артыкъмы? Сени танышынг барамыса бир ерге, ата-бабагъа айтмаймы? Э, шонда баргъанда сыйлы ер о. Бу Аллагь магъа ювукъ чу, магъа, мени къан тамурларымдан Аллагь магъа ювукъ. Мен айтгъан сёзню Аллагь эшите. Ну, ата-бабагъа Арафада тилесе, о бек жавап бере о. Мени эшитегенге бир маъна, ну, жавап берегенге Арафада жавап бермейми де Аллагьу Таала. Шону учун, къардашлар, билип къоюгъуз, любой адамгъа дуаны, сенден сыйлы адамгъа дуа тилемек, о суннат. Бизин Пайхаммарны алейгьиссалату вассаламны суннаты, бир сыйлы ерге барамыса, шо дуа эт деп тилемек. Бир. Шо кюйде бир сыйлы адам бармыса да, дуа эт деп тилемек, о да бир зат. Гьали бу Бухариде, Бухарини язгъан Фатгьул Барилер бар. Шонда 30-дан къолай гьадис бар. Айтылагъан, къолларын гётерген, бетин сибирген деп айтагъан гьадислер толгъан онда. Тек бир гьадис бар онда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чыкъгъан янгур тилемеге, янгур тилеген заманда нечик тилей адам? Шулай тилей. Булай дуа этеген заманда булай тилей, янгур тилеген заманда шу, биз аны бёттемин гийип, халатларын бёттемин гийип, авлакъгъа гьайванларын чыгъарта, му деп къычырсын деп, яшларын чыгъара, йылата, шу булай чы бир ажиотаж эте, Аллагьу Таала шулай суннат, шу Аллагьу Таала сюеген къайдасы шону. И дуаны да эте шулай. Пайхаммар дагъы шулай дуа этмеди дей. Кёп адам айта, муна чы Бухариде дуа этмеген деп айта. Я, формасын айта. Формасын айта. Олай болмасын затдыр. Пайхаммар гьадиси, ондагъы гьадиси, мундагъы гьадиси, бары да бир-бирине къаршы чыгъып, дин кашмы дагъы эсги? Эй, сен англамайсан, шо тюбюне къарасанг, Имам Навави как раз шунда, имам Ибн Гьажар Аскъалани как раз шу имамлар айтып тура. Ону маънасы, шу янгурда йимик дуа этме деди Пайхаммар алайгьиссалам. Къалгъанларын этип тургъан, гьар заман шу кюйде этип тургъан, муна гьадислер толгъан. Сиз муна любой китапны тутдунг чу. Любой китапны тутдунг, шу ач артына дуа деп айтагъан ерин тап, шо сен де любой гьадисни гёрежексен. Любой дуаны тап, шонда обязательно сен биревге дуа тапшура туруп, яда буса бирев дуа эте туруп, яда буса бир тилей туруп, сен тапмай болмайсан. «Удъуни астажиб лакум». Аллагь айта, магъа дуа тилегиз, мен сизге беремен дей. Аллагьу Таала, ну, Аллагьу Таала тилейбиз барыбыз да биз. Ну, вакътилер бар, сыйлы адамлар бар, шондан бола шо. Шондан артыкъ бола. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, любой заман адам дуасы къабул болажакъ, шо адам алгъасамагъандан сонг. Алгъасасанг, буздунг бар затны. Аллагь айта, бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Вастагъфир ли занбика ва саббигь бигьамди раббика бил ашийи вал ибкар». Аллагь айта пайхаммаргъа, сен гюнагьларынгдан гечмекни тиле дей. Аллагь пайхаммаргъа буюра, гюнагьларынгдан гечмекни де тиле, эртен-ахшамда сен тасбигь эт, зикру эт дей. Сизге сорав, эртен-ахшам ким эте гьалиги заманда зикру? Устаздан къулгъагъанлар эте. Бу намазлардан къайры, бу намазлардан сонг алып зугьанда 1000 керен яда 500 керен астагъфируллагь, сагъ, ла илагьа иллаллагь этегенлер, просто сиз ахтармасагъыз да билесиз, устаздан къулгъагъанлар эте. Аллагь буюруп тура пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам, Къуранда. Пайхаммар олай этген, Аллагь буюруп тура, этмей боламы? Аллагь буюргъан зат этмесе, пайхаммар пайхаммар болмай чы. Аллагь буюра огъар гечмекни тиле деп айта, «Ва саббигь бигьамди раббика бил ашийи вал ибкар». Эртен-ахшам сен тасбигь эт, ибадат эт деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эртен намаздан сонг къачан гете болгъан? Токъташ гьадис бар чы. Зугьа намаз этип гете болгъан. Эртен намаз битгенден гете болгъанмы, яда буса къачан гете болгъан? Эртен намаздан сонг этип, токътап шунда. Къуран охуй буса, Къуран оху. Астагъфируллагь эте буса, астагъфируллагь. Зикру эте, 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 гюн чыкъгъан заманда эки ракат зугьа намазын да къылып гете болгъан. Онча заман не эте ону? 1 сагьат, сагьат ярым, 2 сагьат узагъына. Ибадат эте болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарны Аллагьу Таала айта пайхаммаргъа, Аллагьу Таала: «Ва ма кана Аллагьу лиюаззибагьум ва анта фигьим, ва ма кана Аллагьу муаззибагьум ва гьум ястагъфирун». Аллагьу Таала, пайхаммар, сен бар чагъы, Аллагьу Таала сизге азап салмажакъ дей. Аллагь айта пайхаммаргъа, сен бар чагъы шолагъа азап салмажакъман дей. Бир. Экинчи условиясы, шо халкъ астагъфируллагь айтгъан чагъы мен шолагъа балагь салмажакъман дей. Эй халкъ, айтыгъыз астагъфируллагьны. Астагъфируллагьны кёп айтгъан чагъы бизге балагь ёкъ. Гьали пайхаммар ёкъ, бизин арада пайхаммар гетди. Гьали къалгъан бизге экинчи шарт. Астагъфируллагьны кёп айтыгъыз. Любой заман астагъфируллагь, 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 астагъфируллагь. Арты болма тарыкъ тюгюл, айтып тур ону. Астагъфируллагь айтгъан чагъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муна гюнде гьар гюн 100 керен астагъфируллагь айта эди. Пайхаммар, гьали къара, булай бола. Анавну айтгъанда манавну англамаймысан деп бола чы бизде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гюн 100 керен саламса, вот, айтыгъыз, бизге нече керен салма тарыкъ? Гьали къара, анавун айтдыкъ биз. Пайхаммар, Расулуллагь, кимдир о? Женнетден сююнч берген, женнетге гиреген адам. Не то что женнетге гире, сен женнетге, сен женнетге, женнетге пайлайгъан адам о. Аллагьу Таала прямо Къуранда, Аллагьу Таала сени этежеклеринден де, этгенлеринден де гюнагьдан гечген деп гьар гюн охуйбуз шо биз аятны. Шо адам 100 керен астагъфируллагь айта. Гьали энни сизге сорав, биз нече керен салма тарыкъбыз? Къара, бу айта, биз, наверное, 10 000 керен салма тарыкъбыз дей. Гьалиги жагьиллер айта, Пайхаммар 10 000 керен салмагъан дей. Сен анавну айтгъанда манавну англамаймысан, шуну англама сюебиз биз. Биз де билебиз о 10 000 керен айтмагъанны. Но англашылды чы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 70 керен, 100 керен айтамса, минимум бизге 1000 керен айтма тарыкъ. О Пайхаммар не учун айтгъан ону? Бизге дарс, бизге уьйретген. Гьей халкъ, сиз шолай гьар гюн айтма тарыкъсыз деп айтгъан о. Не гьакъда учун Пайхаммар бизге уьйретегени? Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, сагьигь гьадис, токъташгъан гьадис: «Туба лиман важада фи сагьифатигьи истигъфаран касиран». Сююнч, къыямат гюн болгъан заманда, адам китабын ачгъан заманда, китаплары бизин харх деп ачылып къалажакъ. Адам китаплары харх деп ачылып къалажакъ. Адам ону токътатып болмай. Шо китап ачгъан заманда, астагъфируллагь, я астагъфируллагь, вай, астагъфируллагь, бар дей, астагъфируллагь. Просто адам, сени Аллагьу Таала гечген, гечмеген, это второй вопрос. Пайхаммар не айта? Сююнежек дей. Адамны китабын ачгъан заманда астагъфируллагь кёп буса, адам просто иржайып къалажакъ дей. Малайиклер де Аллагьу Таала да, яни бу чу миллиард керен астагъфируллагь айтгъан, мундан гечмесе ярамай. Маънасын англадыгъыз чы. Шону учун адам астагъфируллагь, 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 астагъфируллагь. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам, бу гьадис заиф гьадис, тек къоллама ярайгъан гьадис. Иснадугьу бил къавий. Имам Тирмизи риваят эте бу гьадисни. Ма асарра ман истагъфара ва ин ада фил явми 70 марратан. Бир гюнагь адам 70 керен айландырып этип турса да, гюнню ичинде 70 керен айландырып этип турса да, астагъфируллагь, астагъфируллагь, шо айтып турса, шо адам гюнагьчы деп саналмас дей. Къара, бу ниъматгъа къара. Биз чи гюнагьгъа батгъанбыз биз. Астагъфируллагьны яллатып турсакъ, просто биз шо атдан чыгъып къалабыз биз. Аллагьу Таала шолай этген бизге, альгьамдулиллагь. Пайхаммар гьадиси, алейгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслимни йимик, алтын йимик гьадис. Риваят эте муну Гьаким, имам Гьаким риваят эте. Тек оьзюнг булай даражасын салсанг да, Бухари, Муслимники йимик шолай даражадагъы гьадис, токъташгъан гьадис. Ман къала, ким айтса дей, астагъфируллагьаллази ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм ва атубу илайгь. Ким айта бу затны? Устазгъа баргъанлар эртен 100 керен, ахшам 100 керен айт деп айта. Муна. Устазгъа къуллугъа бар буса айтыгъыз. Сагьигь гьадис, токъташгъан гьадис. Ким астагъфируллагьаллази ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм ва атубу илайгь деп айтса, гъуфират зунубугьу ва ин кана къад фарра мина загьфи. Давдан къачмакъ бек уллу гюнагь. Лап уллу гюнагьланы бириси ширк, ички ичмек, сигьру этмек. И давгъа баргъан заманда давдан къачмакъ да шолай уллу гюнагьлардан. Неге тюгюл эсе, бусурманлар, сен гетсенг, бусурманлар къырылып къалмаймы онда? Бек уллу гюнагь. Адам давдан шолай арт берип къачып гетип къалса да, шу астагъфируллагь айтса, гечмей къалмас дей. Сагьигь гьадис, токъташгъан гьадис. Аллагьу Таала сизин де, бизин де, я Аллагь, кёп астагъфируллагь, астагъфируллагь айтагъан адамны сюе. Бир вакъти болгъан, пайхаммар заманында токътап тургъан. Индемей турмакъ, христианланыки бар чы, олар зат этмей, айтмай олар. Олар деп тура. А бизин ислам дин сёйле, айт дей, астагъфируллагь айт дей. Ла илагьа илла зикру эт дей бизде. Пайхаммар айтгъан, алейгьиссалату вассалам, ла ютма баъда ихтиламин. Адам яш аллатгъан сонг, шайтан аллатгъан сонг, етим тюгюл о. Етим деп кимге айта? Етим деп айта 15 йыл битмеген буса. Атасы оьлген, 15 йыл битмеген яшгъа айта ким деп? Етим дей. Шо етим хоть 14 йыл болса, шону шайтан аллатса, шогъар намаз да борч бола, шогъар етим деп де айтылмай. Ну, шо етимликден чыгъып къала. Англашыла? Пайхаммар айта: «Ва ла сумата явмин ила лайлати», гюндюзден гече болгъанчагъа пысып турма ярамас дей. Ислам дин сёкген пысып турмакъ. Ислам дин не айта? Эй, астагъфируллагьны айт, эй, зикру эт, яхшылыкъ айт халкъгъа, эй, барма ону, эй, ичме, эй. Бизин ислам дин шолай гелген. Айтмакъ булан гелген. Аллагь сизин де, бизин де гечсин, я Аллагь. Кёп-кёп астагъфируллагь айтагъанлардан этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.